Kinlagyo ng igpampuan ng anak, ang puan ng Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya po, ki Diyos, igpang mayipayang tutu, dinalang kimbanwa siya ato, at kang Yesu Kristo, nga nakabugtong nga ginuta mo, pengagliking upaya ng banal na Espiritu, mipait ka Santa Mariang Birhen, minasalalam ng upayang Porsyo Pilato, mipakuyaking krus, mete at mikot-kot, tinipaya ka ring mete, King Katlong Aldo, sinubliang mebye, pepaitas siya banwa, makaluklok ko naning Diyos, sigpang mayupayang tutu, ibat ka rin magbalik yan namang keti, ban mo kung ka rin mabiyampon, may nga mate, sasalpantaya ko, kimbanala Espiritu, Santa Iglesia Katolika, kimpang sa making santos, kimpang patawad na rin kasalanan, kimpang subilang miyading mete at kimbiyalan ng Amen. Igpaami at ikabanwam, samba nilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan nilob mo, kaya tisuli, pantibanwa. Kakanan mi kingaldo, di mo kaya kami kingaldo ngayon eh. Ang pangipatawad mi kaya kami rin sala mi kaya ka. Ang ting pamamatawad mi karon mi kasala kaya kami. Em kang paisal kin tokso, ikabos mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at tsukeka, nuwang kakasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Duning Diyos, panalangin mo kami kayang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at tsukeka, nuwang kakasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Duning Diyos, panalangin mo kami kayang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at tsukeka, nuwang kakasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Duning Diyos, panalangin mo kami kayang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king pa, king anak, at kay Espiritu Santo. Ante mga isadya ng ligaya, iba't ng kamumulan, ngayon at kapilanman, manggaman king alananga. Amen. Ding limang misteryos king tula, imong mo ng misteryos, yung pamalitan nga anghel, king plano ng Diyos kang Maria. Igpami at ikabanwam, samba nilagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, mi pamintuan nilob mo, kaya tisuli pantibanwa. Kakanan mi king aldoldo, ibem kaya kami king aldo ngayon eh. Ang pangipatawad mo kaya kami rin sana mi kaya ka. Ante yung pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Em kang paisal kin tukso, ikabos mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at tsukeka, nuwang kakasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ang Indunong Diyos, panalangin mo kami ikang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at tsukeka, nuwang kakasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ang Indunong Diyos, panalangin mo kami ikang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at tsukeka, nuwang kakasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ang Indunong Diyos, panalangin mo kami ikang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at tsukeka, nuwang kakasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ang Indunong Diyos, panalangin mo kami ikang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at tsukeka, nuwang kakasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ang Indunong Diyos, panalangin mo kami ikang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at tsukeka, nuwang kakasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ang Indunong Diyos, panalangin mo kami ikang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at tsukeka, nuwang kakasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ang Indunong Diyos, panalangin mo kami ikang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at tsukeka, nuwang kakasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ang Indunong Diyos, panalangin mo kami ikang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at tsukeka, nuwang kakasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ang Indunong Diyos, panalangin mo kami ikang makasalanan,
ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang giring Diyos at tsukeka, nuwang kakasablang babae, may niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ni Diyos, panalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king pa, king anak at king Espiritu Santo. Timohin sa dyanang ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at kapilanman, manggaman king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kami kitang aping impyerno. Yuli mo sa puligaya banmar, sa blang kaladwa, lalo-lalo na ritang mailangan king kekam pakalulong. Birhen de los Remedios, Sindoning Kapaldanan, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ng Jesus, Sing Maya Pakaluluan Papaso, mo kami. Inkadong Misteryo, Simpamandalon ng Manabirhen, Kimpinsan ng Santa Isabel. Ipamit, yukabanuwa, misambaning lagyo mo. Datang kay kami, ingkariyan mo. Di pamintuaning lub mo, kaya tisulip, antibanuwa. Ingka kanan mi, King Aldo, ibiya mo kaya kami King Aldo ngeni, ang po di patawad mo, kaya kami ding sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga yan mo kaya paisawar kintukso, no na ikabas mo kami, kisablang marok, amen. Tapong Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at yuke ka, noon ka karing sablang babae at niya pa naman, yung bunga ni ngasyon mo ngayon. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Tapong Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at yuke ka, noon ka karing sablang babae at niya pa naman, yung bunga ni ngasyon mo ngayon. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Tapong Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at yuke ka, noon ka karing sablang babae at niya pa naman, yung bunga ni ngasyon mo ngayon. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Tapong Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at yuke ka, noon ka karing sablang babae at niya pa naman, yung bunga ni ngasyon mo ngayon. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Tapong Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at yuke ka, noon ka karing sablang babae at niya pa naman, yung bunga ni ngasyon mo ngayon. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Tapong Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at yuke ka, noon ka karing sablang babae at niya pa naman, yung bunga ni ngasyon mo ngayon. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Tapong Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at yuke ka, noon ka karing sablang babae at niya pa naman, yung bunga ni ngasyon mo ngayon. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Tapong Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at yuke ka, noon ka karing sablang babae at niya pa naman, yung bunga ni ngasyon mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Tapong Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at yuke ka, noon ka karing sablang babae at niya pa naman, yung bunga ni ngasyon mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Tapong Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at yuke ka, noon ka karing sablang babae at niya pa naman, yung bunga ni ngasyon mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Maring Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Ligaya kang Ipa, ligaya kang Anak, ligaya kang Banal na Espiritu Santo. At timor sa darang ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alanangay, anasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami kitang kaping impyerno. Yuli mo sa puligaya banwal sa blang kaladwa, lalo-lalo na ritang mailangan king kiyakam pakalolo. Birhen de los Remedios, Sindoning Kapaldanan, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. ano, alikan mi nga sus, Maya Papastol, maliko. Panalangin mo kami. Yung katlong misteryo, si pangabait ng Jesus, Karin Belen, pahami at ikabanwa, misamba nilagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, may paminto nilog mo, kaya tisuli, King pantiban kakanan mo. mi, king aldoldo, ibigay mo kaya kami, king aldongen eh.
Ampong ipatawad mo kay kami rin sa lamikeka. Anting pamamatawad mi karing may kasala kay kami. Emi kang paisal kin tukso, ikabos mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, ingkirin Diyos at tsukeka, anuang kakasablang babae, may niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami ikayang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, ingkirin Diyos at tsukeka, anuang kakasablang babae, may niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami ikayang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, ingkirin Diyos at tsukeka, anuang kakasablang babae, may niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami ikayang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo king grasya, ingkirin Diyos at tsukeka, anuang kakasablang babae, may niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami ikayang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, ingkirin Diyos at tsukeka, anuang kakasablang babae, may niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami ikayang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, ingkirin Diyos at tsukeka, anuang kakasablang babae, may niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami ikayang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, ingkirin Diyos at tsukeka, anuang kakasablang babae, may niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami ikayang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, ingkirin Diyos at tsukeka, anuang kakasablang babae, may niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Santa Jesus. Maria ng Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami ikayang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, ingkirin Diyos at tsukeka, anuang kakasablang babae, may niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami ikayang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, ingkirin Diyos at tsukeka, anuang kakasablang babae, may niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami ikayang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king Igpa, king Anak, at kay Espiritu Santo. Timong sadya ng ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilanman, manggaman king alananga. Amen. O Diyos ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami kay tangapi ng impyerno. Yuli mo sa puligay, banwar, sa blang kaladwa. Lalo-lalo na rin ang mailangan, kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Panalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ng Jesus, sing Maya Papastor. Pakaluluan mo kami. Ing kapata misteryo, sing pangadaw ng Jesus, karing kimbilin. Ipami, at sukaban mo, misamban ng lagyo mo, datang kay kami, ingkarian mo, may pamintuan ng loob mo, kay tisulip, antiban mo. Ing kakanan mi king Aldo, ibiyam kaya kami king Aldo, ngayon yan po ni patawad mo, kaya kami ding sala mi kaya ko. Anting pamamatawad, may karing mi kasala, kaya kami, mga yan magkipaisaw, kintukso, no na ikabas mo kami, kisablang maro kamen. Kampong Maria, may mo kaking grasya, ganun Diyos at suke ka, doon kang karing sablang babae, at wanya pa naman, yung bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, ito ng Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Kampong Maria, may mo kaking grasya, ganun Diyos at suke ka, doon kang karing sablang babae, at wanya pa naman, yung bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, ito ng Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Kampong Maria, may mo kaking grasya, ganun Diyos at suke ka, doon kang karing sablang babae, at wanya pa naman, yung bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, ito ng Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Kampong Maria, may mo kaking grasya, ganun Diyos at suke ka, doon kang karing sablang babae, at wanya pa naman, yung bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, ito ng Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Kampong Maria, may mo kaking grasya, ganun Diyos at suke ka,
Noon ka rin sa blang babae at wanya pa naman, nimbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ito ni Diyos, ipanalain mo keng makasalanan, ngayon at king oras din kamatayan mi. Amen. Lampong Maria, mit mo kaking grasya, ginang Diyos at syukeka. Noon ka rin sa blang babae at wanya pa naman, nimbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ito ni Diyos, ipanalain mo keng makasalanan, ngayon at king oras din kamatayan mi. Amen. Lampong Maria, mit mo kaking grasya, ginang Diyos at syukeka. Noon ka rin sa blang babae at wanya pa naman, nimbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ito ni Diyos, ipanalain mo keng makasalanan, ngayon at king oras din kamatayan mi. Amen. Lampong Maria, mit mo kaking grasya, ginang Diyos at syukeka. Noon ka rin sa blang babae at wanya pa naman, nimbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ito ni Diyos, ipanalain mo keng makasalanan, ngayon at king oras din kamatayan mi. Amen. Lampong Maria, mit mo kaking grasya, ginang Diyos at syukeka. Noon ka rin sa blang babae at wanya pa naman, nimbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ito ni Diyos, ipanalain mo keng makasalanan, ngayon at king oras din kamatayan mi. Amen. Lampong Maria, mit mo kaking grasya, ginang Diyos at syukeka. Noon ka rin sa blang babae at wanya pa naman, nimbungan ng atyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Ito ni Diyos, ipanalain mo keng makasalanan, ngayon at king oras din kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, ligaya king Anak, ligaya king Banal Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man manggaman king alanang gaya nasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami kay tangapit ng impyerno. Yuli mo sa puligaya banwari sa blang kaladwa. Lalo na rin ang mangailangan king kekam pakalulu. Birhen de los Remedios, Sintuning Kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ni Jesus, Sing Maya Papastor. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryo, si Pangulan at Pangayakit Jesus, kin templo, igpami at ikabanwam, sambanin lagyo. Datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan nilog mo, kaya tisulip, antiban mo. Ikakanan mi king Aldoldo, ibiyan mo kaya kami king Aldongen eh. Ang pang ipatawad mo kaya kami rin sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Em kang paisaul kin tukso, ikabos mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, ingini Diyos at tsukeka, nuang kakasablang babae, manya pa naman, imbuwan nga tiyan mo, Santa Jesus. Maria ng Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan may. Bapo Amen. Maria, mit mo king grasya, ingini Diyos at tsukeka, nuang kakasablang babae, manya pa naman, imbuwan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, ingini Diyos at tsukeka, nuang kakasablang babae, manya pa naman, imbuwan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan may. Bapo Amen. Maria, mit mo king grasya, ingini Diyos at tsukeka, nuang kakasablang babae, manya pa naman, imbuwan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, ingini Diyos at tsukeka, magkakasablang babae, manya pa naman, imbuwan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan may. Bapo Amen. Maria, mit mo king grasya, ingini Diyos at tsukeka, magkakasablang babae, manya pa naman, imbuwan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan may. Bapo Amen. Maria, mit mo king grasya, ingini Diyos at tsukeka, magkakasablang babae, manya pa naman, imbuwan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, ingini Diyos at tsukeka, magkakasablang babae, manya pa naman, imbuwan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan,
ngeni at ng oras rin kamatayan mi. Apo Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang galing Diyos at tsukeka, nuwang kakasablang babay, nuwang niya pa naman, imbuwan ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngeni at king oras rin kamatayan mi. Amen. Apo Maria, mit mo aking grasya, ang galing Diyos at tsukeka, nuwang kakasablang babay, nuwang niya pa naman, imbuwan ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngeni at king oras rin kamatayan mi. Amen. Ligaya kay pa, king anak at ng Espiritu Santo. Timoy sa diyan ng ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at kapilanman, manggaman king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas Iligtas mo kami kay tangapi ng impyerno. Yuli mo sa puligaya banwar sa blang kaladwa. Lalo na ritang mangailangan king kekang pakalolo. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Panalangin mo San kami. Roque, Panalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Panalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. Aligan ming Jesus, sing Maya Pakaluluan Papasto. mo kami. Birhen ka pong kalinis-linisan na niyang bayo ka mga anak. Panalangin mo kami. Apo Maria, mit mo aking grasya, ang giring Diyos at tsukeka, nuwang kakasablang babay, naman niya pa naman, imbuwan ni nga tiyan mo, Santa Maria, ang Yesus. Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngayon at king oras rin kamatayan mi. Birhen ka Amen. pong kalinis-linisan na niyang kasalukuyan mong mga anak. Panalangin mo kami. Apo Maria, mit mo aking grasya, ang giring Diyos at tsukeka, nuwang kakasablang babay, naman niya pa naman, imbuwan ni nga tiyan mo, Santa Maria, ang Yesus. Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngayon at king oras rin kamatayan mi. Amen. Birhen ka pong kalinis-linisan na niyang kaipat mo ng mga anak. Panalangin mo kami. Apo Maria, mit mo aking grasya, ang kining Diyos at tsukeka, mangka kasablang babay, may niya pa naman, imbuwan ni nga tiyan mo, Santa Maria, ang Yesus. Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngayon at king oras rin kamatayan mi. Amen. Apo rin na, indong mamakalulu, Pangalulu, biyempo mo, mo, mga mga panaligan panaligan mi. mi. Bapo Bapo rin Reyna, na, ikangausan mi. kempe Ikang palakwanan ang anak ng Eva. Ikang pangisnawanan mi malalam. Daralong kayong mga katatangis, ngeni kayong karinaning luwa. Nga manawari, patulunan mi, baligdan mo kami kareng matamo mapamakalulu. Ang punong mapupos na ng ipangalakom, pangalakom keti keti sulit. sulit. Ipakit me kay kami, Jesus, sa buong masampat ni nga tiyan mo. O malugod, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen na mayo mo. Ipanalain mo kami, O Santang Induning Diyos. Dami nga pangintuliran yung mebang naning pengako ng Heso Kristong ginuta mo. O Diyos yung malugod, ang Diyos, patkimbugtong mga anak, kibiyan at kamatayan at pangasubli ng bebe. Pekya po tanang may pagkalam kaya kami nga blasting bela nanggo. Taptan mo sa po, kingulining pamigaga na kami, karing misteryos, ning kasantusan na rosaryo ng Birhen Maria, atul dan ming kalamnan dadlain nga kamtan ni pangakura, kinguli na mo rin Kristong ginumi. Amen. Kilaguling pa, kuning anak, ang kuning Espiritu Santo. Amen.
Si Claude Tampo. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit ay igpami. Amin ang milaring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit kaya ka, ban manakit kapatawaran ampon biye. Lalapit kami kaya ka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya ka ingkambilan, at ingatan mo kami laban king COVID-19, amigdalang dakal a kasakitan kaya kami, at may kakamate na karing dakalataw. Adwan mingeni kaya ka ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iachat me kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi laring sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, diatang mayango na biye. Pagkala mo kaya kami, ing grasya mo, kareting masakit a panawon, ban magobra kaming miyabe-abe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasahop kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana paulining masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabyos kaming alang kasasagpulan kaniting krisis. Layon teran na kami king pamagbayong loob at kabanalan, iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. King Lagyunig, Pampon, King Anak, Ampon, King Espiritu Santo. Amen.
Manapon po kay katamungan. Idaon tayo po yung kay katamong banalamisa para king kapasalamatan na ning balayanan ning maya papastol. Antimurin para king kapasalamatan dari Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Caridad Butcho, Ruchi and Rosing Yan, Kambeda Puring Karelang Pamilya. Antimurin para king makapasubaling kayadwanan dari Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Nila Gopez, Kambeda Puring Karelang Pamilya. Kapasalamatan mo rin para king 78th birthday ng Ansing Carlos. Iulino sana king kayarian ng maligaya ding kapatagtamong mayaman na biye, lalong-lalo na para king death anniversary dari Erlinda Antonio at Federico Sr. Para king 9 days dari Nestor Basilio at Arlene. Para king kaladwado di Among Bong Lopez, Among Mar Miranda, Leonor, Edwin, Noli Sr., James, Rosita, Augusto, Sergio Sr., Dolores, Paulina, Juana, Pedro, Victoria, Edencio, Orlando, Ofelia, Maria, Gregorio, Ernesto, Dalisay, Lilia, Carlos, Juanita, Segundina, Javier at Ding Sablang Kaladwa. Miti po nanting metong abalayan, makyabe tapo king dalit apamuklat.
sasamba. King lagyuning ipapo ning anak, kampo ning Espiritu Santo, Amen. king ginoo manatili kay kayo, At kaya ka antimurin. kapatad, abayabe, tamong magmasusi kaniting banala ka fiesta ning solemnidad ning pangadala na banwa ning Nuana Virgen Maria. Kambering kay katang panalangin at kapagnasan kaniting maladibusyon, yang pangtayay ting banal a misa. Batangan pong maging karapat dapat si siyang talapa at panyawat talang kapatawaran ding sa blatang kasalanan. Itangan po, magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipaniga po ko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kaya kayo kapatad, ni panalangin niyo ko, King Diyos, aginutamo. ing Diyos sa mayupayang tutu, pakalulwa na katamo, at kinpangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, King Die Alananga. Amen. Pakaluluan mo kami. Ginoo, pakaluluan mo kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginoo, Ginoo, pakaluluan mo kami. Ginoo, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginoo, pakaluluan mo kami. Kapayapaan, karing tao kayang kaluturan. Kakatas-katasan, Jesu Kristo, kaguning banal na Espiritu. Diyos Ipa, manalangin tamo. Oy pangat sa banwa, karapat dapat mo kinging sablang lelangan puriana ka, huling sablang biye at inganggang kabyasnan manibatan keka.
king tangkaning kaya kang kabias nan ing migdala, king pagpakamalan mong anak, king kayang sepupunan, mitas siya, king ligaya kambena karin banwa. Apak yapusan mi naman sana ing kayang alimbawa ning pamipakit, king kekang kabanalan karing biyemi, at mit makapakyabe king kayang dalit ning alananggang biye at kapuryan. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libruring kapahayagan. Mibuklat ya ing templo na ning Diyos karinbanwa, at ikit ke ing kaban alula na ning keyang kasunduan. Kanita lintoy king banwa ing metong ama kapagmulalang tanda, metong yang babayi makaimalan king aldo, at makatuklo babo na ning bulan. At atinyang labingadwang batuin ing koronang at tsuking buntok na. Malapit niyang manganak, inya sasing singya at kukulisa king pamiramdam na. Atin pang metong atanda alinto king banwa, metong yang maragul at malutong dragon, atin yang pitong buntok a pulong sago, balang buntok na atin yang korona. Keladkad na naning iki na ring katlong dake karing batwin naning banwa at bildog na laking yato. Kaybat na nito, tinalakadya arapan ning babaeng malapit niyang manganak, baning kanan ing anak kabud mi baitya. At menganak yang pungul alalaki ing babay. Dapot ating sinamsam king anak, at delane king Diyos, at king keyang trono. Ing anak ay ti, mi tagulaling yang maging ari karing sablang bansa, king kapamilataning pamanulukang bakal. At tiniplabya ing babay, papunta king disyerto, king lugal asidyana ning Diyos, para keyo. At dimdam ke ing metong nga siwalang masikan ay batbanwa, nga nang sinabi, di natang na ing pamagligtas na ning Diyos, pepakit na ing keyang upaya ang timong ari, at ing upaya na ning keyang Kristo. Ing amano ning Ginoo, Salamat king Diyos. dalit apakibat, ing reyna makatalakadya king dane mong wanan, makapiblas yang ginto. Ing reyna makatalakadya king dane mong wanan, makapiblas yang ginto. King dane mong wanan, ing kekang reyna karineman, gintong dalise, laring alahas na. Ing reyna makatalakadya king dane mong wanan, makapiblas yang ginto. Makiramdam ka, o babaeng maging reyna, tingiran mo kakong amano, kekang kamaganak at kekang kabalen, keka nalangan kalingwan. Ing reyna makatalakadya king dane mong wanan, makapiblas yang ginto. Bustan ing legwan mong tagle, yang pagnasan ning ari, ya ing ginumo, inya pamintuan me. Ing reyna makatalakadya king dane mong wanan, makapiblas yang ginto. Mirasla kambe ning tulat saya, at delano king palasyo ning ari. Ing reyna makatalakadya king dane mong wanan, makapiblas yang ginto. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Ing katutuan sinubli ang mebye i Kristo, at ya ing katunayan king dingmete sublila namang mie.
Uling nung makananong king kapamilatanan ning metong ataw, dinatang ing kamatayan, king makanyan mo namang paralan, ing pamanjubling niye, datang king kapamilatanan ning metong ataw. Uling king pangayagom daring tao kang adan, metela, king makanyan mo namang paralan, ding tao sublilang miye, uli na ning pangayagom da kang Kristo. Dapot imbalang metong king sarili ng kabilyan. I Kristo ing mumuna karing sabla. Kaybat detang makayagom kang Kristo. King oras na ning kayang panyatang. Kaybat na nito, datang na ing kawakasan. At sakupa na lang Kristo ring sablang mag-ari. Manungkulan at makikayupayan. At ibyene ing kayarian, King Diyos ay pa. Uling sukat siyang sumakop i Kristo, hanggang enalaasambot ning Diyos, ding sablang kasalang na, at ibili lalam ng upaya. Ing katatawlyan, akasalang asambutano, ya ing kamatayan. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos, parangalan tayo po ing mayap a balita. I Maria midalaya banwa, at ding anghel ning Diyos, kinulisak laking tula. Alleluia, alleluia. Ing ginumanatili kay kayo, At keka antimurin. pamamasa king maya pabalita ag pangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. King panawna ita, ginayakya i Maria at marapal yang minta king meto nga balen, king kabundukan ning Judea. Mintaya king balen ng Zacarias at dinina ning Maya paoras, i Elizabeth. Inyang dimdam ng Elizabeth ing pamagmanano ng Maria, ginaloya ing anak king Atiana. At i Elizabeth, mi katmuan king banalay espiritu migsalitayang masikan, ngana. Mapalad ka karing sablang babae at mapalad yan naman ing anak kabibait keka. Makanano kung pengayin tuliran ning dalawa na ako ning indu ning kanakong Ginoo. Uling kabut dimdam ko ing kekang pamagmanano, ginaloya ing anak king atyan ko king tula. Mapalad ka. Uling paniwalan mo king balita na keka ning Ginoo, mipaltutu. Nga ng Maria, ing puso ko pupuriyaning Ginoo, magsayayay kaladwa ko uli na ning Diyos sa kakong talapagligtas. Ulingan ako kelingwan akong maluka ng alipan. Maribat ngeni,
awsanda kong mapalad ding sablang tao, pauli na ning mga ragul na bagay at depata na kanako ning mayupayang Diyos. Banaling lagyuna, kalulunusa na laring makitakot kaya ka rin sablang mituki-tuking lahi. Inatyat ne ing mayupaya ng takde at simbulat na laring mga tasalub ketang kapalalwan ning karelang nasa. Bigsak na laring ari ba't karing karelang trono at ingat tsuking kababan ilang tinasna. Pepakabsya na laring danupan karing mangaya pabage at pepalakwa na lang alang darala ring mabandi. Di parana, ing pangakuna karing pipumpunan tamo at di natangyabaning sopa ning Israel abalen na. Pepakita naning pakalulu i Abraham ampon ding sablang palipina. At tinabaya ning Maria Elizabeth kilub daring atlong bulan. Kay bat nanita minuline. Kapatading mayap ng balita ng kikatamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Maya pagat panapon po kay kongan Maya pagat panapon mo naman po amo. nga na pong mako kaya kami kanong pitong mikakapatad na lalaki matunod kong dili. Eko ko kontra. Matunod ko po kanong dili nga na. Anak ko pa kanong malati potang mag-obraya kayong kusina iluklok na ako kay lababo. Saka na ako kanudinan atlong pirasong biskwit. Karing ko kano, eko kano mama ko. Yang mag-obra ning mag-obra, magluto yung mabalisya, malyari kanuling. Eko mang kanukimot, basta tsularetang biskwit. Lo nyo na kanita pa pala makanyana ako. Po. Pero makanyan pinpo kano po tang limbawa, buri ng mag-obraya, mong dadala na ako kay metong sulok, dyan na akong piyalungan, at kay ba't mamag-obra ni. Anyapin naman, according to her kanita, yako yung maralas ng buring pituki-tuki. Yaita naman, potang tinuki ka kaya, Diyos ko, mga inipan ka ngayon muna noon po. Misan nga nakako, tara, sopan mo ko. Mintake puling mestraye ma, di niya puwatang sinabmit kay eskwela, pero balo ko bakasyon ito. Kay ba't lang nag-submit mapila na dokumento kay eskwela, sinakya-nakya na naman tricycle. Mintana kay man kukit ang kayabe ng mestra, iba't yang may anak. Likluklok na ako na naman kay meto nga sulok, dinina na akong biskwit, kay ba't nung atwa mo atang oras ito, may pagmarites lang. Ilang aduay, pagkwentulay, pero ako anak, tunod suko ketan lele. Pinandit, tukina na ako naman, kaya na naman pisamban, makipaglubena yung perpetual help, po. Nga siguro big pari ko, yakong pituki-tuki na naman, kayong pisamban. At kay ba't may kayong pisamban, hala pa pong mall kanita, magbuisit na ako. Kakakit na siguro, medyo mabubuisit na ako. Dela na ako po, nung baluye po king Angeles, sing Nepo Mart, Nepo. Umeko pong mag-birthday, niya nga nakanako sa lira kang mahalan. Kaswelo kong kaswelo, Nepo. Kay ba't na ako selling malan, ala pa pong jubile kanita. Dela na ako man nung baluye king Angeles, itang cool spot nga na. Sika iya po yung king halu-halu, ampong pansit palabok ne po. Karina ako dela, at na akong kaswelong-kaswelo. Sabi ko, balamu makabanwak. Birong may nga nakang manyaman, ating kapang pansit ampo, ay ating kapang pag-birthday ay malan ne po. Kaluguran kong kapatad, may nga riya mong kay ba't nakampituki-tuki, bandang tauli, di na nakang regalo. Makanyan mo wari kay katamong pagmasusyan, kaniting kayaldawan, king pangadala na banwan ng indong birhen. Pansinan niya po, kining kay katamong ebanghelyo, yapin ning pamamisita na ning nuwan na birhen kang Elizabeth. Para nano, to confirm itang sasabyan at babalita ning anghel, king indong birhen, milam na niya. Ale? Naning kayang pintalan. From Galilee, but king Galilea, lekara ne put pintalan ning pinsan na king kabunduka na
ning Hodea. E po biru-biru biyahe yan. May ngarihang Pampanga hanggang Pangasinan. Ne po, yan yung pintala na pero mintaya ka rin. No ka rin niya may anak ingintong birhen. Testa kayo. Ay, Ginoo ko nga po kung Ginoo. Nyausan tayang Belen, ware, King Bethlehem. Karin niya may anak, ingintong birhen. At kay bat, mi bale-balel at may anuknangan lano ka rin. Kaya pinausan tayang Nazareno, yung kinukit, tinuknang laking Nazareth, ne po. Kay bat nanita, may naral niya yung ginu, kaya bine pamurin, ing katamong pakamala na Hindu. King katataulian, delane po, king Kalbaryo, at karin tengalana, ing maragul ng sakribisyo, ning kayang anak. Kaluguran kong kapatad, oy ning pamanukina, ning indong birhen, king katamong ginung Hesu Kristo, nung makananong tikine, king miyayaliwang kapalyaryanan ning Vienna, ikita mo dat ating madidevelop. Siguro po you can call me Mama's Boy. Bakit? Uli na nitang yakong tutukin ng imaku, panekyang panekayabe, may develop itang closeness na kung kalapit alub kang ima. That everything under the sun, malyari kong sabyan kaya. At mga niya naman, kanakulakwas na, anyang pari na ako, nepo. May develop itang at mong kalapit a relasyon. May kado, ini mo naman yung making relasyon na ning indong birhen, king kayang pakamalan ay anak. Dapot, ing peka mangi babo, kini nga kakit ko, yapin ing kapamintuan, bit mong kapakumbaba ng kapamintuan ning indong birhen, king kaburyana ning Diyos. Na ang diyang nune idala, diyang nuka rin pang emong kabud lugar, doon sitwasyon, kapalyaryan king biye, may natili yang tatangu king kaburyana ning hapong Ginoo. At tutuparan ng sablangay ti, king mitmong kapakumbaban. Anyapin naman, bandan tauli, delane, king karinan karin, king banwa. Kaluguran kong kapatad, mekad, aradasan tana naman ini. Lalo na po'y kayong taga-Keti King Resettlement. Have you ever thought na yung atsuko bakulor, tuknang ko bulaon? Pero miras ko, Keti. Ating Diyos, ating niyang plano para ke kayo, Keti. At ikitye, ing biye, Keti Resettlement, at malakwas, mi palapit pa, king apong Ginoo. Kaluguran kong kapatad, dakupen, it's not only the place, saliwa mo itang lugar at dela nakatamo, ni apong Ginoo. O ini, maralas ng sasabyan na po seto kay kami, nung nuka rin da kayo dela nga na, pakamalan nyo la. Uling pakamalan da kayo naman. Bishop Ampu would always say, bloom where you are planted. Mamunga ka, maging kang masagana, nung nuka rin ka, mitanam. Itamungan, may kad, at syuta mo keng metong lugar, pero at syuta keng miyayaliwang sitwasyon, miyayaliwang kapalyariana ning biye. Beka dela nakataken ning apong Ginoo for us to grow also, para dagul tamo. Migras tamo king kabilya na yan, bang kanita, patataga na katamo ning apong Ginoo. Miras taking kabilya na yan may kadetayang tindyan, pero kailangan mo mong maniwala at magtiwala king apong Ginoo. Yang migda na kekaken at tamo king katanaw yan, italhanalang ka ketaketas ang buwan-buwan. Makanya kaning sanasan ng inerong birhen, delane ng Diyos karing miyayaliwang lugar, miyayaliwang kapalyarian, miyayaliwang sitwasyon na, ning misyon na ning kayang pakamalan na yanak, may natili yang mapamintu, tikyanangan, tinukiyangan nung nukatin manita, at king katataulian, delane ning Diyos, king matas abanwa. Hoy ning aning paninap tamo, miras tamongan, king banwa, ing importante, mabiyasa tamo, king Nuana Virgen, ing nanumang sitwasyon, kabilyan, lugar, dela nakatamo, ning Diyos, manatiling kapakumbaban kay katamo at manatili ing kapamintuan kaya kaulan tamo
tanggapan tamo, ingkeyang babiyeke katamo, magtiwala tamo at salpantaya keya, king katatawulyan, idala na katamo mo naman, king kayaryan banwa. Amen. Talakad tapoy, pasyag tayong kay katang kasalpantayanan, sasalpantaya ko, King Dios, sigpang mayupayang tuto, lina lang king banwat yato, at kang Kristo ang anak ng bugtong aginuta mo. Pengagliking upayaning banalay Espiritu, may bayit kang Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, may pako king krus, mete at mikutkut, tinipaya karing mete. King katlong aldo sinubliyang mebye, pepaytas siya banwa, makaluklukwa naning Diyos, igpang mayupayang tuto. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum ka ring mabye, ampon may nga mate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubrirang mieding mete, at king bie alananga. Amen. king sao ng Mariang indutamo, biyabiyebe tamong manalangin king ipatang at subanwa, banbalikda na katang mitmong lugod, itang kayang talasuyo, at gawang mga ragul, abage kay katamo. Ngatangan pong manalangin, Ginu, pakiramdaman me ingkekang balayan. Gino, pakiramdaman me ingke kang balayan. Ban ing Ginu, ipakit na ingkeyang lugod, karinganggang matampang sino yu keya, at ing mamatawad ng pakalulu karing migkulang keya, at king metong at metong, manalangin ta king Ginu. Gino, pakiramdaman me ingke kang balayan. Ban ing Ginu, ipakit na ingkeyang upaya, at ipaglualo no ring taong mapakumbaba, ang madadakurak, at ipayabot na kiyakatangan, ing luguran talat galangan, manalangin ta king Ginu. Gino, pakiramdaman me ingke kang balayan. Ban ing Ginu, ibiyan na kiyakatamo, ing kapagnasan at sikanan, tupad ka ring keyang amano, karing biyeta mo aldoldo, king mitmong sigasig at saya. Manalangin ta king Ginu. Gino, pakiramdaman me ingke kang balayan. Ban ing Ginu, di na nakatang kamalayan, king kalukan ding kaya katang puso. Ban akat mo nakatamo king kayang kamulob, pamananggap ka ring tao, at pamaglingap ka ring kalulu. Manalangin ta king Ginu. Gino, pakiramdaman me ingke kang balayan. Ban ing Ginu, daptan ng ating pakan karing danupan, at ipayabot karing tao at karing masikanan, naniting yato, ing ibyera king balang metong, ing karampatan ng dake, king bandina ning yato. Manalangin ta king Ginu. Gino, pakiramdaman me ingke kang balayan. Ban ing Ginu, idala na noreng anggang pakamalan tang mayango na biye, king kayang karinan ning alananggang ligaya. Manalangin ta king Ginu. Gino, pakiramdaman me ingke kang balayan. Tanggapan na sana ning Diyos ing kapasalamatan dari, Legion of Mary, Divina Pastora Senior Presidium, Linda Mercado, Ruby Rosa Rodriguez, Fanny Carreon, Cynthia Rivera, Nene Fernandez, Mila Beroy, Delia Arceo, Jess Mercado, Gloria Matic, Paulette Galang, Pasing Baraceros, Sharon Malyari, Rowena Tolentino. Iuli no sana king kaya rin ng maligaya ring kapatid tamong mayango na biye, lalo na ri Modesta, Gloria, Teotista, Lucrecia, Lita, Edita, Almario, Dominga, Rizal. Ipanalangin tala king Ginu. Gino, pakiramdaman me ingke kang balayan. Ngeni adwantamo ing sarili tang kapagnasan. Ginuming Diyos, ganiting ka fiesta ning pangadala na Banwang Maria, ipanalangin ming katmuan mo kami karing sablang maya pabage, panpanwanan miya, ing banal mong lagyo,
kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Manalangin kayo, kapatat, bandeting kay katamong daon, matanggapla arapaning Dios si pangmayupayang tutu. Tanggapanin sa ning Ginoy ting daon karing gamat mo, king ikapurit ikaligayan ning kayang lagyo, king kaya katamo ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, oy pamimiglalang tanggapan mo sana iting panalangin ning pamagayin ming kasuyuan keka, tinasming Birhen Maria king ligaya ning banwa, kapamilatan din kayang panalangin, sopan mo kayang magdulap keka at mibiyebye king lugod mo,
Ipagkalubyo sana iti, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginoo manatili kaya kayo. At keka Yat antimurin, nayo rem pusuyo. makayat nano king Ginoo, Pasalamatan tayong ginoo a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid ding pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Ngening mi dalaya banwaing birhen na induning Diyos, ingumpisa at larawan na ning Santa Iglesia, kingkeyang kaganapan mirinan kapanayan at kaligayan ing pamakyagong mikeka. Emo pe paborening dumalan niyang kasiran ning katawan ning birhen. Amigdala at sinese kingkekang anak, ing ginuning sablang biye, king ligaya ning pamikatawan tao. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit mingke kang ligaya, layon makyabe, king alangtok ng dang pamamye kapuryan keka, nang amingan manalangin. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king ambun, ning espiritu mo ban para ke kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap, ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata na ka piraso ne, at binyene karingkeyang disipulos nga na tanggapan niye iti ikongan at kananye iting kanakong katawan amidaon para ke kayo. Makanyan mo naman kay bandang minapon, kinwaning kalis. At kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kwananye at minum kayo kaniti ikayungan, uling iting kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan amibubu para ke kayot para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako.
Misteryo ning kasalpantayanan. Ini ang nganing gaganakan ming kamatayan at pangsubli ng biye daraw niya keka o Ginoo ing tinape ning biye ting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo. Kingi kami ngang makirake king katawan at daya ng Kristo tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o Ginoo ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato. Baniganap me king lugod muna kambening kaya kaming Papay Francisco, Florentino ing kaya king Orsobispo, Pasiano ing Obispo emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan ing pangasubling miye, at ding sablang may ang unabye amenalig king kaya kang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi pakaluluan mo kamingan, ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga, kambening Nuana Virgen Maria induning Dios, kambenang San Jose, ingmal ng esposo, ring Nuana Apostoles at ding sablang santos, ame matula keka king kekaba ding panahon, layon puriyan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan na kambenat kaya, O Diyos, sipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupuryan dakat parangalan, manggaman king alanangga. King mit mong kapanaligan at lugod king ipa, mausta mo po king panalangin at tiro na ning Ginoo. Itangan po. Chubanwa misamban yaing lagyumo datang ke kami ing kayarianmu mi pamintuari lubmu keti sulit anti banwa ing kakanan mi king Aldo ibiemu ke kami at ipatawad mo ke kami ding salami ke ka antimo ing pamamatawad ni karing mi kasala ke kami ate muke ipaisaw king tukso nune
Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalub, ing kapayapan king panahon mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan, at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ang nuwan na paninasan, at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, at ing kayo payan, at ing ligaya manggaman king alanangga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles, at ngani sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. E mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, adagpang king kaya kang kaburian, mayapan mo'y mikakapayapan at pamisan metong iya. Ikang mabibiyat magari manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimurin. Ipakit tapoy bikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kongan. Niyo'y kordero ng Diyos, niyo'y milalako, king kasalanan ng yato, nuwan laring may yaos, king apuna ng kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat igkas niya nga mano mo, kumayap na ako. Ang katawad at daya ng Kristo, inata nakatasana disadsad ang gaking biyalan ka. Amen. King katawan ng Kristo, Amen.
kayo pong kapatad ming at yuking karelang pibale-bale, na may katanggap king banal a komunyon, abayan niyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king at yuka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka may king sablang bagi, at pagnasan ko yung panggapanda ko. Dapot, pauli na ningiling kinandit kaya nakatanggap ng sakramento. Umika mo man espiritual kilong kiususo. Kakaulan ka, wala ka rin. At pakisagisan niya kung kinusubusan ng sarili ko kaya ka. Emo sana ikwentulog ka pinanman, kung nikawanay ko kaya ka. Amen. Manalangin tamo. Sound check. Mic test. Mic test. Sound check. Mic test. Sound check. O Ginoo, mic test. Mic test. Mic test. O Ginuy sanang tatanggap kaniting sakramento ning kaligtasan, mipatnubayan sanang papunta king ligaya banwa, kapamilatan ding panalangin ning Birhen Maria. Itinganaduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing orasyon. Ing anghel ning Ginoo pabalwan ning Birhen Maria. Bapo Maria, mipno kaking grasya ing Ginong Diyos sa tsuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman ing bunga na ningatsan mo, Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Aniko alipaning Ginoo. Malyari kabut ka na ako, ang tingging kas mong amano. Bapo Maria, mipno kaking grasya ing Ginong Diyos sa tsuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman ing bunga na ningatsan mo, Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ing divino verbo, mi katawan niyang tao. At may kisawot ya kaya katamo. Bapo Maria, mipno kaking grasya ing Ginong Diyos sa tsuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman ing bunga na ningatsan mo, Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Bami nga pa ngayon tuliran na bang nanimpenga ako ng Yeso Kristong ginuta mo. Manalangin tamo, tapukanan mo sa pong grasya ginuming Diyos ding kaladwami, at ampat king pamamalita ning anghel, akilalaming pamikatawa ng taong Heso Kristo ang anak mo. Uli na naman ning pamaylasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana yung ligay ning pangasubli ng mebye. Alang-alang sa puitiking ginumi mo ring Heso Kristo. Yanasa. Ligaya king igpampon, king anak ampon, king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggamang king alananga. Amen. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggamang king alananga. Amen. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggamang king alananga. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At keka antimurin, Bendisyonan na kayo ng Diyos sa bayupayag tutu, kambering kaya kong pamilya, kinagyo ng ipa, poring anak, poring Espiritu Santo. Amen. Salve Regina. Mater misericordiae, vita dulcedo, Espes nostra salve, ad declamamus,
exsules filii Heaven, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, filios tuos, misericordes oculos, ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis pos hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ing misa midaon umetana king kapayapan at kapamintuan king Ginoo. Salamat, King Diyos. Maya pa sisilim po kay kaungan. Maya pasisilim mo naman po.